guys meeshaan ku ciidoynaa ciid wanaagsan oo di salaamay seeliyahay mal fiican yahay suuqa soo baxay uu xaran yahay meeshaan jooga laakiin ciid hadii wacnaato meeshaan isku wareegoya mar dhawaad horta ka kacay sagurugu joogay wallahi alxamdulillah meeshaan la baashaalooya jaw wanaagsan afkii la socdo subax soo soco balaydan saacada soo soconayna حتى مش دافوي ماشي سي إلا حد مش أنا صباح الخير والله خش رمضان كاني لكن قاعد تقول لي ساي مخلمان ناس العيد كور ما تعيد عيد يا عيد بوم يا صاحبي الشرن عيد سكوترك شرن تنيو وشك عيد نكتب نو مش خوشي يا نكتب نو مش خوشي انت تاسو ولا انت ولا انت تاس على قاري يصور له كده ما شاء الله ادبوا معاه بدين والله كم بدل اوكي دربل كان قاري واكن دربل ما انت والله بالله بزنس جيم هو معانا دريمو يعني ابو قاري هذا كذا ما يقل حاجه لي رواني فري اكو سينا اني فري بالمسينا ابو رجك فري بقيله الله قاري اصحابي كشجع قاري انا فري كل رواني كاكا I'm getting dressed, I ain't know the weather. Home with a Henny in my system. I know you want to. It's a break level, bro. Practice makes perfect. 3 hours, swing like Blake got burning. Around here we don't do no talking. If you do, can't get slapped with a burner. I know you're one on burger. I know you're one on burger. Shake that ass. Practice makes perfect. 3 hours, swing like Blake got burning. Around here we don't do no talking. If you do, ask me. Practice makes perfect. 3 hours, swing like Blake got burning. Go ledge went 3 for 3 now 6 for 6. Put in the work for years for this. This ain't no coincidence. I did have to take them trips. Shit, they talking shit and they make me sick. I said fuck school and they made me rich. We did so crack on the 80s ting. The jakes on us and they pray we sip. Said fuck school and I broke the law. Told little bro go stay in school. Telling the kids this shit ain't cool. Fuck, I'm so hypocritical. Fuck, I just missed the call. My bros in the field, not bullying fools. So cocaine and molly and no. Told mum Z don't worry at all. Said My baby sugar, kilo fair, make a be your. you know what for years for this. This ain't no coincidence. Back then when I was so lit, now I'm lit them dish. That bees they curved the kid back then. هذا هو تموت هذاي والله اخويا هذا فاهم وايد ابو معانو جيجوز هذا كان قيس شو انا كنا فاهم والله هذا قيس كلام مرتي والله برو فاهم وايد لبع والله كده ايه كرك قاده اكيد ما قاده هاي صورة قادني مركا جايز لبع حول جاني كني ونيك خطره كده لا ورحم حاجه كيرينا حاجه هذه سلام لما اصحابك او محي هذه نسوري بلاغيس نسوري بلاغيس باقي كوب بعنا عدين امين كي نقول شيء دوري